ason tin ke kaparlin pulte kopi porlo pulte non jai kathar pen bikromase chini nemal atum je koila mafia illegal long alang litum ta video photo footage do alang litum kam ke claim non bangke hala tum ke claim phan arrest nahi pute pina big APHLC vice president ba treasurer ba hala tum youth atum phan chenne blab jail bank la pute APHLC narlo la sila tum lam ka ningje lo lingli mane kaningje thekthema kachinge pento ningje ma jai ka tharpen bikromanse ta nilike pudami bang ke lalo lasi alang litum ke kachesong pameli kachesong ta chesong hoy non solar project along chesong nang pulo arni sinisi chesong nam lo protest dam lo next bang ingsamri ko people lo rajen timung amatsi kiduk hime jangre tum phan suri cap wango nang piloi registration mane amen compensation phan nang thap pu account siklem bute APHLC tum la an pene mane kachuma tha je alang tum inside thekthedar lo leader sumata jongsi nali phuruya the busta long jongsi pumlonga a phuruya the thuwok pulote laso a thuwok a phuruya the warno kali putela angtona phuruya the masi thudadi APHLC leader tum chini ne derlo lasi non banke airport long punoi solar long punoi non langdam APHLC leader tum si amen kache thap si meki meklok rong asor tum phanta kirung nili ningje thap the witness ta do nili lasi non nili ke pugang tung bangke people lo nili rada tum phan pachini kang tung ke latum ke hemprek ke hang binong kali alang litum APHLC ahin pen election che phai istamela tum ke dam tang ta che phai uni athema latum ka che phai phan akam masi claim kle lasi nili lan hilok kanise kang tung ke non registration apanta APHLC NGO input that apisi non atum pina big nitum registration create lo one lo pusi nang nitum phan rada phanang thani te lana ning kan people 7th foundation damer lo ningkan pho patai pho alang tum election pathuya lo people si registration claim krede claim une mala simu peneli nang paklang ko election commissioner of India pen just only 10,000 ven asta men tum akrula paisa chirung tang der lo na lo hai paisa pada hai pen silan corruption bete ke wangi consul chari te karbiang long jor der di manang tum rada tum ba munthi pamera pen nang tum insai na APHLC phanke lalo party ka inut be postame alangli long ke inut a leader lo lata tasi laso leader long be alangli kwane non ke wangji bangke chewan po lalo APHLC pen bangke non total only just leaders bangke pini mane ke total 1 2 3 4 5 6 7 pini banar cap ando aja tum banang le ne der lo non hong sido la sia ko ho put sido ma ko ala ke alidar der lo la ke PS long non son organizing secretary finance secretary vivian wing pen mane present lai lo la si through la tum pen si rong rup ta kam ke claim ke dam tang ta la si non ke wang ta la so teng pen si claim mi la si lumma jong APHLC ka pa phuke inut adai tu ke rajanti mung ta inut lo la si alang li ke claim ke dam ke chok cha joine si penanga nara tumba chong thui cho bai si ki ong kilit la bangan ne lile ki pugali rada tum si kumane phan lak ni kumane lak ke lason do pik alang li ke organize APHLC organizing secretary kursing timu aphan mata 5 lakh ram tan lo SSG pen alang phan 10 lakh apreng paduk kok lo tela an ako alang li ke APHLC president jai ka thar phan mata o sa nang li tot lun pen surukep deng logo nang li finance no pu bang rese o ne ke nang finance un thai pu ola sona muni jong si APHLC long ke do pute la so muner ke karbi ki duga bichong si pen am pare thang ta chi ne party phane kam claim thek lailo ne lika pu kang tung bang amela pen leader do an pen ne tum ke dam tang leaders bang ko rasido pinita ko pu aphinang ke leader tum ta do bang nar kep sur kep do non ni tum dak total ta ko lalo hai pinita bang ingkoi bak do ta hai non ho dak to warlong ta do pu nang le tum da do nang der char la lalo hai la si total bang plikep do la so bang plikep along bang kwan ne pharo suri bang ke la ke bang yar ni ne tum theklong polata ako ni tum da pinisi oh pinisi join lo women wing pen lo ni tang te nang le tum bi ning che the ka vesi APHLC party pen ka che oc se pia long chu na anu tu women ni kan ini bang aja no